Kuj nyob zoo yom, ntawm no kuv nyob huam kas vim kev hlub kuj tsis muaj tsis ntau thiab yom, tiam sis kuv los coj peb los pem xus ob xus qhov ncaws tawm tshiab na. Xws li nws yog ob xus ntawm no na yom. Xus thib ib ntawm no ces kuv nyiam lub tsho yom, lawv muab sau cov Free Fire ntawm lub hnab kab pos, ho xus thib ob no ces kuv nyiam ntawm lub kaus mom yom, lawv sau ua Free Fire na yom, lawv sau nyob yom. Kuj pais cuaj phev na yom, kooj thib ib yom, pab thib ib cuaj phev na. Los. Ua yus kuj nce yom, ua 49 phev na yom, npaj thib ob na yom. Kod pais, npaj saib saib kuv los kws thiab dua nti mus cas na. Ua yus npaj thib peb kiag na yom, npaj thib peb yog 99 phev lawm na. Nws nce lawm lawm li yom. Kuj tsis tau laib thiab. Npaj thib plaub yog 199 lawm na. Kuj laib koob phom thiab yom. Npaj thib tsib kiag yom, kuj nce ua 299 ces laib kiag es npov thiab yom. Npaj thib rau na yom, nce 399 na, npaj thib rau na. Las khas kuj nce kiag 399 los ntxiv. Ua yus laib kiag daim ntaub a paj yom. Kuj nce 699 na, thib no na. Los. Ua yus laib kiag xus xov xus kuv nyiam nyiam na yom, lub kaus mom na, xus no ces lub kaus mom thej tiag tiag na. Khw mus es tsis na yom, lawv tseem sau nyob Free Fire yom. Npaj tus thaib yog 899 los kiag yom, tav kiag pais mus tub kiag na, lawv ob xus yom. Tsis coj peb pais saib saib ob xus no zoo nkauj mus cas na, txais cov saib tim no kom tas tso. Los mus saib tau, ces saib los zoo nkauj mus cas yom, thaum laib yom, tiam sis tej zaum kuv los tsis qhib na, ob xus no na muab khaws kev cia xwb yom, daim ntaub paj daim no na yom. Thej tas tas thiab na, nws yog su zog me es xwb yom. Ntawm no yom, xus thib ib yom, xus tsov xus no na, zoo nkauj tiag tiag na yom, lub kaus mom lub no na, thej tiag tiag na, lawv sau nyob cov Free Fire yom, ob tug es saum taub hau yom. Xus no yom, xus no xus kuv nyiam nyiam lub tsho na, xus no na. Kuj thej tas tas na, lub tsho lawv sau ntawm xub ntiag nyob cov Free Fire yom, lub kaus mom kuj zoo nkauj kawg lub tsho no yom, lawv sau nyob Free Fire na. Lub ris kuj tham ma das, xev kuj tham ma das thiab yom. Xus no los kuj zoo nkauj tas tas na, kuj tham ma das yom, kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Kuv kuj los ntsib nej txij no yom, kuj ua tsaug qhov nej tseem los tiv tas los caum kuv tshooj, tiv tov tshooj YouTube thiab na yom.